Сӗт сутассин ӳсӗмӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Кӑҫал 40 тонна хатӗр сӗт продукцине Узбекистанпа Украинӑна ӑсатнӑ. Экспортӑн ытларах пайне Шупашкар хулин сӗт-ҫу завочӗ хатӗрленӗ. Пӗрлешӳ аталансах пырать, паян унта ҫӗнӗ лини хута кайрӗ. Шупашкар хулин сӗт-ҫу заводне 2 ҫул каялла тӗпрен ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн уҫнӑ. Унтанпа предприяти кӑларакан юр-вара хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти регионсенче пурӑнакансем те, чикӗ леш енче тӗпленнисем те хаклама ӗлкӗрнӗ. Ҫапла ҫӗнӗ технологиллӗ иккӗмӗш цех ӗҫлеме пуҫларӗ кунта. Пӗр сехетре 6000 хутаҫ таран сӗт таврашӗ хатӗрлесе кӑларма май парать вӑл. Калас пулать, паянхи кун ҫак предприятинче 100 тонна ытла сӗт, 100 тонна ытла сӗт ӗҫлесе кӑлараҫҫӗ. Анчах та малашлӑх енчен те инвестицисем пулсассӑн ҫак объем 600 тоннӑна ҫитме пултарать ҫулталӑка. Ҫавӑнпа та мала та эпир ҫак предприятипе пӗрле ӗҫлӗпӗр. Анчах та унсӑр пуҫне эпир тата темиҫе япала пирки калаҫрӑмӑр. Сӗтӗн 95 процентне предприяти хамӑр тӑрӑхран туянать. Пысӑк пайӗ хушма хуҫалӑхсенчен килет. Халӑха ҫуллахи вӑхӑтра сӗт хакӗ чакни пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республикинче анчах мар, Раҫҫейри мӗнпур регионта ҫакнашкал лару-тӑру. Чӗртаварӑн сутлӑх хакне тивӗҫлӗ шайра йӗркелесе пырас енӗпе ҫитес вӑхӑтра кирлӗ йышӑнусем тӑвассине палӑртрӗ Олег Николаев. Министр доклачӗ тӑрӑх паянхи сӗт хакӗ 15 тенкӗ ытларах. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫлӗ ҫӳревре эп хам енчен министр ҫак финанс министрӗпе ял хуҫалӑх министрне тӗллев лартса хутӑм. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак хушма хуҫалӑхра сӗт тӑвакан ҫынсене пулӑшу памалли пирки. Ҫак пулӑшӑва ҫитес вӑхӑтра эпир мӗнле ҫитерессине палӑртса хурӑмӑр. Унӑн калӑпӑшне те тата йӗркине те хамӑр правительство йышӑнӑвӗпе ҫирӗплетӗпӗр. Предприятин тӗллевӗсем пысӑк. Малашне кунта виҫҫӗмӗш лини хута яма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе хатӗр продукцие Узбекистанпа Украинӑна ӑсатнӑ пулсан ҫитес вӑхӑтра Казахстанпа Арменине те сутма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Соловьев, Юрий Марков.